Krida Bharati of West Karbi Anglong District Committee organized winter football tournament at Umswai Playground. Football match is one of the largest festival in Amri where their people get together from different places and different tribes. It is also one of the craziest people of Amri, which led them to promote sportsman spirit through games and sport. People trade long distance to witness the football match, which is being played at Umswai Playground, organized by Krida Bharati of West Karbi Anglong District under the leadership of Probin Singh Maslai as a president and Imlang Lumpui as a secretary. Balaram Phangcho, one of the prominent spiritual leader, ex-president of Lokhimon Sangha, Karbi Anglong District, also existing General Secretary of Kalyan Ashram of Assam as a chief guest, and Manoj Mahanti, the coordinator of Northeast Krida Bharati, social worker Deepak Basumatary and Damian Hanse, along with village headmen from different villages. The opening ceremony occasions match was played between 12 Star FC of Ulukunchi versus Umpawin FC, Umpawin Meghalaya States. While playing, both the teams managed to score 2 each and equalize the score. Due to lack of times, finally it is declared to be tiebreaker kick, and 12 Star won the match by tiebreaker shootout. পৰিছিলে, তেতিয়াই লাখুটি। 12 Star 2, Umpawin. Isi organization do All India hedi, Krida Bharati pensi laso khela ke pati lake West Karbi Anglong Krida Bharati a-committee ahin pensi patirpi pon laso pathu ke. Lake penang an pachuning pensi pangchenglo, penang ke ingdeng hini pusi alangtum thanlo. Lasi laso ke pathu lake Krida Bharati pensi patilo. Si Krida Bharati akemang ke lahelo, kadokave pirthe adang mane la India arlo, Bharat angkang arlo kedo la youth bihek la ove kimi atum hedi okpran mi nangji, okpran kemeji aphan pulote kepathu kedo nangji. Lasi kepathu pathu ladak ke kehai kerem kechepate aphan kali. Kehai kerem ke lake dovekpo khela along ke. Songmong pen kerem abang sitame ning duk avepin pen, ning duk avepin pen laso khela mane remdet sitame methang okpran keme nangji, laso aphansi matha dam nangpo. Kehai atum sitame laso thanglo. Ne haidet pura bang aphan kepin rempon tong ajat laso abang avedet nangji, lasosi la Krida Bharati ahin pen akemang lalo. Krida Bharati atum akemang ke lamdet je ke la non jasemet kethurmi ove kimi atum okpran abang kaiketa mesen me-et pen do nangji. Laso ajoine si la non ladak kedamtang aningkan sitame la-an pirthe adang along corona akeso ke-umplup angbong sitame ladak Umswai angkang along ke laso kavedet athe ke lahelo, ladak kepathu nathu kepaprang dokoklo. Lasi kedamtang aningkan pensi laso Krida Bharati pen laso football kepathu tong pangchenglo. Lahai kepathu kedokok ajoine si ladak ove kimi atum ta pirthe along la-an corona keso angbong sitame ladak ke keso abang long abang avedetlo. Penang aningkan ke wave 2 along abang ke hoitu asap sup kelong dolo sitame maximum abang ke ladak ke sitame kithi aphai si kedo-o lapu abang ke ladak ke avedetlo. Lake kepathu nathu kehung, dak ove kimi atum kepathu nathu kejapon la Krida Bharati atum kejapon ajoine lo pusi. এটা সামাজিক সংগঠন। 2009 চনৰ পৰা ক্ৰীড়া ভাৰতী এটা খেল সংগঠন হিচাপে খেল আৰু খেলুৱৈসকললৈ এটা প্ৰেৰণা প্ৰাপ্ত আৰু তাৰ কাৰণে ক্ৰীড়া ভাৰতী অসমতো আমাৰ 34খন জিলাত আৰু জিলা সমিতিৰ মাধ্যমত গোটেই অসমত খেল জগতত এটা ধুনীয়া পৰিৱেশ আমি দেখিছোঁ। ইয়াতেও যোৱাবাৰ ক্ৰীড়া ভাৰতীৰ দ্বাৰা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ দ্বাৰা নেলি তিনিআলিৰ পৰা 32 কিলোমিটাৰ ভিতৰত পাহাৰীয়া গাঁৱত আৰু এটা ধুনীয়া পৰিৱেশত ইয়াতে ল'ৰা ছোৱালী, মহিলা, পুৰুষ সকলোৱে হাজাৰ হাজাৰ সংখ্যাত ইয়াতে আহে, আনন্দ অনুভৱ কৰে আৰু খেলৰ আনন্দৰ লগতে সুস্বাস্থ্য শৰীৰ কাৰণে আৰু তেখেতসকলে এই পথাৰত নামি পেলাই খেলে। আৰু সেইটোৱে ক্ৰীড়া ভাৰতীৰ উদ্দেশ্য, গাঁৱে ভূঞে এনেকুৱা খেলাৰ পৰিৱেশ নিৰ্মাণ হওক আৰু খেলাৰ পৰিৱেশ যদি ভাল হয়, কম পৰিশ্ৰমৰ ভিতৰত ফুটবল খেলিছোঁ আমি, কাবাডী খেলিছোঁ, খো খো খেলিছোঁ, গাঁৱৰ পাহাৰ বগোৱা কাৰ্যক্ৰম কৰিছোঁ আৰু এনেকুৱা কাৰ্যক্ৰমৰ যোগেদি, খেলাৰ যোগেদি আৰু আমাৰ সুস্বাস্থ্য আমি নাগৰিক হওঁ, সুস্বাস্থ্য নাগৰিক, সুস্বাস্থ্য পৰিবাৰ, সুসুস্থ দেশত যদি লৈ পেলাই আৰু ক্ৰীড়া ভাৰতী এখন সুস্থ দেশ নিৰ্মাণ কৰাৰ কাৰণে আৰু এনেকুৱা এটা আয়োজন কৰে। আৰু এনেকুৱা আগামী দিনত এনেকুৱা খেলৰ মাধ্যমত গাঁৱে ভূঞে যেতিয়া খেল, বহুত খেলুৱৈ আহিব, খেল হ'ব আৰু গ্ৰামীণ খেলৰ যেতিয়া বিকাশ হ'ব, তেতিয়া আমাৰ যি অলিম্পিক গেম আছে, তাতে বক্সিঙৰ যেনেকুৱা লাভলীনা, যেনেকুৱা মীৰাবাই চানু এবাৰ ৱেট লিফটিঙত চিলভাৰ মেডেল পাইছে আৰু তেনেকুৱা অসমতো এনেকুৱা প্ৰতিভাৱান খেলুৱৈসকল নিৰ্মাণ হ'ব আৰু অলিম্পিকত আমি বহুত মেডেল পাম। আৰু সেইটোৱে ক্ৰীড়া ভাৰতীৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য। আৰু এই আয়োজনত আমি সকলোৱে দেখিছোঁ, ইয়াতেও 50টামান টীম ভাগ ল'ব আৰু ছোৱালী দলো ইয়াতে আহিব। যোৱাবাৰো এনেকুৱা 50 টীম আহিছিলে আৰু ছোৱালী টীমো আহিছিলে, যাৰ দ্বাৰা আৰু এই ফুটবল টীমসকলে আৰু নিজৰ নিজৰ গাঁৱত গৈ পেলাই ক্ৰীড়া ভাৰতীৰ যি কাম আছে, ক্ৰীড়া ভাৰতীৰ যি লক্ষ্য উদ্দেশ্য আছে, সেইটো তেখেতসকল সফল কৰিব। এনেকুৱা আয়োজনৰ কাৰণে ক্ৰীড়া ভাৰতী ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সকলো কাৰ্যকৰ্তাক মই আৰু অভিনন্দন, ধন্যবাদ দিছোঁ।